personnellement, faire comme le DLC, mais moins bien que le DLC. Parce que le DLC, du coup, c'est pas que des chambres. Ça, franchement, je suis pas hype, quoi. C'est sympa, mais je suis pas hype à faire que des chambres et à refaire exactement le même concept que le DLC. Oui, après, c'est une mise à jour, c'est pas un nouveau jeu. Il y avait d'autres choses à faire plus chouettes que de mettre un DLC, quoi. Franchement, peut-être une amélioration de Méli-Mélo. Céleste aussi, un truc avec Céleste, pourquoi pas. Ouais, ça, c'est juste un DLC en plus petit. J'ai déjà saigné le DLC, donc là, faire juste des chambres, ça peut être sympa, c'est vrai. Peut-être pour ceux qui n'ont pas le DLC, ça peut être cool pour eux, mais un peu déçu. Et vraiment, le concept est le même, quoi.